Чӑваш полицийӗ мобильлӗ ҫыхӑнупа усӑ куракансемшӗн малашне ҫывӑхрах пулӗ. Раҫҫей шалти ӗҫсен министерстви паян ҫӗршывӗпех смартфонсемпе айфонсем валли ятарлӑ программа хута яни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫав ятпа чӑваш журналисчӗсене республикӑн шалти ӗҫсен министерствине пухрӗҫ. Видеоконференци мелӗпе ҫӗршыв регионӗсемпе ҫыхӑнӑва Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин управлени ертӳҫи Андрей Пилипчук тухрӗ. Халӗ Android е iOS никӗсӗ ҫинче ӗҫлекен мобильлӗ телефона вырнаҫтарнӑ приложенипе эсир ҫӑмӑллӑнах ҫывӑхри полици уйрӑмӗпе ҫыхӑнма тата хӑвӑр участковӑй пирки пӗлме пултаратӑр. Справка хурӑмлӑ хыпарсем те пур унта. Ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн штрафсем, МВД пӑнчӑ сайт хыпарӗсем, административлӑ право йӗркине пӑснин кодексӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей шемӗ мобильлӗ приложенипе усӑ курса полицин кирек хӑш подразделенине Мускав таранах ыйтса ҫырма пулать. Пӗрле фото, видео е аудиофайлсем те ярса пама май пур. Раҫҫей шемӗ мобильлӗ приложенине интернетран тӳлевсӗрех уҫласа илме май пулать. Игорь Поручиков, Республика.